Za moimi plecami znajduje się najprawdziwszy cud motoryzacyjny, którego w żaden sposób nie da się wyjaśnić. Mówcie co chcecie, wierzcie w co chcecie, ale tutaj działały siły nadprzyrodzone. Bo jak inaczej wyjaśnić, że w tych obrzydliwych czasach motoryzacyjnych producent daje klientom jednostkę napędową w tej samej cenie, co schodząca ze sceny, która jest jednocześnie większej pojemności, jest mocniejsza, co oczywiście przekłada się na lepszą dynamikę pojazdu, jest oszczędniejsza i co więcej jest bardziej przyjazna zielonym aktywistom. Przed Państwem Dacia Duster EcoG 120. Najsampierw, jak zawsze, lecimy z zestawem ciekawostek barowych. Od rynkowego debiutu Dustera, który miał miejsce w 2010 roku, znalazł on ponad 2,8 miliona klientów na całym świecie. W ubiegłym roku niewiele zabrakło Dusterowi do 200 000 nabywców. Uprzedzając pytania, to ubiegłorocznym bestsellerem marki okazał się model Sandero z wynikiem 289 000 egzemplarzy. A jak wygląda sytuacja w Polsce? Ano już mówię. W 2025 roku zarejestrowaliśmy 22 420 sztuk Daci, tym samym marka uplasowała się na 9. miejscu w rankingu marek nowych aut osobowych. Księgowi odnotowali wzrost o mocne 12% względem 2024 roku. Jeszcze lepiej to wygląda w kategorii klient indywidualny. Marka uplasowała się na solidnym 5. miejscu z wynikiem ponad 12 000 rejestracji. Samochody z fabryczną instalacją LPG stanowią aż 58%. Dacie wiarę? Niemal identycznie wygląda to w przypadku samego Dustera. Ponad połowę rejestracji stanowiły schodzące ze sceny wersje EcoG 100 i co ciekawe, wiele z nich było w topowej wersji wyposażenia zwanej Journey. Cholernie jestem rad, że będziemy testować dokładnie taką wersję, po jaką najczęściej sięgali rodacy. Kończąc wątek ciekawostek barowych, dodam jeszcze, że w tym roku do oferty Daci wjadą 2 nowe modele z segmentu A i C. Ten pierwszy będzie w prądzie, a ten drugi w spalinie oraz w hybrydzie. Zapytacie, czy może jakimś cudem auto urosło? Odpowiedź brzmi nie. Duster wciąż mierzy na długość ponad 4,3 metra, jego szerokość całkowita z lusterkami to ponad 2 metry, a jego wysokość z relingami to 1,6 metra. Z kolei rozstaw osi mierzy 2,6 metra, a prześwit nieobciążonego pojazdu to 209 mm. Zapytacie, czy pojemność zbiorników paliwa jest taka sama? Otóż nie. Przebrzydłe łobuzy pozbawiły nas dokładnie 1 litra pojemności ze zbiornika na LPG i teraz oba zbiorniki mierzą równo po 50 litrów. Czy auto przytyło w kategorii minimalna masa własna? Tak, o tyle, ile jesteśmy w stanie zjeść podczas dobrego wesela, czyli 42 kg. Jak jest teraz z maksymalną ładownością? Ano spadła o 2 kg i wynosi 487. A jak z maksymalną masą przyczepy z hamulcem? Ano wzrosła aż o 300 kg i bierzemy na haku maksymalnie 1,5 tony. Bez koła zapasowego mamy do dyspozycji tutaj 453 litry, czyli bez zmian. Z dobrodziejstw mamy 2 uchwyty na siatki z zakupami, 2 mocowania U-clip, lampkę po prawej stronie, a także gniazdo 12. Po lewej mamy przegrodę na jakieś różne klamoty. Szkoda, że z poziomu bagażnika nie składamy oparcia tylnej wersalki, a jak już przy składaniu jesteśmy, to jest dzielone w proporcji 1/3 i 2/3. A tak się prezentują tutaj 2 kabinówki. Co ciekawe, uciekło nam gdzieś 87 litrów z przestrzeni maksymalnej bagażnika, która wynosi obecnie 1545 litrów. Szukałem informacji w materiałach prasowych producenta, skąd wynika ta różnica i niestety nie znalazłem. Jeśli Wy wiecie, to dajcie znać w sekcji komentarzy. Ja jestem fanem współczesnego języka stylistycznego marki i lubię wygląd Dustera 3. generacji. Jest zarazem prosty i nowoczesny. Rzekłbym, że jest przebojowo outdoorowy. Mamy liczne przetłoczenia na masce, charakterystyczny układ świateł LEDowych w kształcie litery Y, który dobrze współgra z elementami ozdobnymi z tymi ala znakami równości. Poniżej mamy wyodrębniony, a także zaakcentowany przedni zderzak. Dalej, nakładki nadkoli, boczne listwy ochronne. Tutaj mamy taki dekor z dyskretnym napisem Duster.
solidne relingi dachowe, wkomponowane w linię okien tylne klamki. Ja osobiście za tym rozwiązaniem nie przepadam, aczkolwiek jest to estetyczne. Zaraz ktoś z Was mi zarzuci, że ten napis wcale nie jest taki dyskretny, a ja zawczasu odbiję piłeczkę, że zawsze mógłby być podświetlany. Z tą obecną modą, że wszystko jest podświetlane, to normalnie dajcie spokój. Wewnątrz do kompletu już tylko brakuje stroboskopów, ale jak mnie mam sztab Mercedesa, już nad tym pracuję. Kończąc wątek omawiania designu Dustera, to 4 litery są banalnie prosto narysowane. Nie mamy tutaj modnych udziwnień, chociażby takich jak atrapa dyfuzora, czy też liczne atrapy końcówek układu wydechowego i co więcej, nie mamy najmodniejszej listwy LEDowej biegnącej przez całą szerokość nadwozia. Mamy falisty spoiler dachowy, wycieraczkę, napis Dacia zamiast logotypu. Swoją drogą to też jest bardzo modne. No i to by było na tyle. Wracając do cudu, każda wersja wyposażenia z motorem sygnowanym EcoG 120 z manualną skrzynią biegów kosztuje dokładnie tyle samo, co z motorem EcoG 100, z wyjątkiem topowej wersji wyposażenia Journey. Tutaj trzeba dopłacić ekstra 200 zł. Szczerze, jak już robią taki piękny wizerunkowy gest w stronę klienta, to mogliby sobie darować te 200, zwłaszcza, że oscylujemy tutaj przy kwocie rzędu już 100 000 złotych. Ja się wypisuję z dyskusji pod tytułem który rodzaj wtrysku jest lepszy, gdyż wiem, że będzie bardzo gorąco w tej kwestii. Będą dyskutowały ze sobą dwa obozy, wzajemnie sobie udowadniając, który z nich ma rację. Tak czy siak w EcoG 120 rodzaj wtrysku jest bezpośredni, później postaramy się w miarę możliwości zweryfikować, ile on tam dotryskuje paliwa. To tak, mamy większy motor o pojemności 1,2 litra z tą samą liczbą cylindrów, czyli 3. Przypominam, że wcześniej mierzył on litr. Moc maksymalna na LPG wzrosła nam ze 100 do 122 koni mechanicznych, z kolei moment obrotowy wzrósł nam ze 170 aż do 200 Nm. Jakie to ma przełożenie na osiągi? Prędkość maksymalna wzrosła nam ze 168 do 180 km na godzinę, z kolei sprint do setki skrócił się z 13,2 sekundy do równo 11. Średnia emisja spadła nam o 6 gram na kilometr, ale jak mniemam, nikogo to nie interesuje, czego z pewnością nie można powiedzieć o spalaniu. Otóż producent nam serwuje niepełne informacje. W poprzedniku mieliśmy średnie zużycie 6,5 litra łamane na 7,9 litra na gazie, a tutaj mamy 6 litrów łamane na 7,5 na gazie. Chyba wszyscy się zgodzimy, że na papierze wygląda to bardzo dobrze. W temacie skrzyni to w obu wozach jest 6-biegowy manual. Jedyne co się oficjalnie dowiedziałem, to że ten tutaj jest mniejszy konstrukcyjnie i nieoficjalnie, że przełożenia 5, a także 6 biegu są dłuższe, co oczywiście przełoży się na niższe obroty przy wyższych prędkościach, a jak to w rzeczywistości jest w tym przypadku, to później to szczegółowo sprawdzimy. Sprawdzimy teraz kulturę zamykania drzwi. No z pewnością nie jest to dźwięk zamykania blaszanej bramy garażowej, jest cywilizowanie. Zapraszam teraz do środka. Z dobrodziejstw mamy 2 izofixy na skrajnych siedziskach, schowane za tymi eleganckimi zameczkami. Mamy centralną lampkę sufitową, 2 haczyki na ubrania na słupkach B. Oczywiście szyby w prądzie. W tunelu środkowym mamy 2 porty USB typu C, a tutaj mamy taką elegancką półeczkę na naszego ładującego się smartfona i oczywiście jeszcze mamy mocowanie U-Clip. Miejsca dla takiego karakana jak ja, mierzącego 1,75 m, jak widzicie w każdej płaszczyźnie jest pod dostatkiem. Nadmienię, że środkowe miejsce nie jest to karny jeżyk w najgorszym możliwym wydaniu. Drzwi nie omawiam, bo są całe twarde. Czy auto ma bezkluczykowy dostęp? Oczywiście, że ma. Wystarczy, że się zbliżymy do auta, wówczas auto samo się otworzy, a jak się od auta oddalimy, wówczas samo się zamknie. Nic nie musimy klikać ani smyrać po klamkach. Proste? Proste, jak budowa CPK i elektrowni jądrowej. Zarówno kierowca, jak i pasażer zaznają odrobiny luksusu w postaci podbicia okolicy podłokietnika. Korzystając z okazji sprawdzimy, czy wejdzie termos z herbatą tutaj w kieszeń. Proszę bardzo. Zmieścił się. Nie dam sobie rąk uciąć, ale wewnątrz mamy chyba tylko 2 różnice. Pierwsza jest to nowa tapicerka materiałowa w wersji Journey. Druga, znikł nam napis Duster na desce rozdzielczej i występuje on teraz wyłącznie w wersji Extreme.
Ta szara struktura w tapicerce jest bardzo przyjemna w dotyku. Osobiście obiłbym nią całe fotele, które regulowane są manualnie w 6 kierunkach. Mowa oczywiście o fotelu kierowcy, jak również pasażera. Regulacja przód, tył, góra, dół, a także kąt oparcia. I fotel kierowcy ma jeszcze regulację lędźwi. 7-calowe cyfrowe zegary są banalnie proste, zarazem czytelne. Są zrobione w takim jakby starym gamingowym klimacie. Osobiście bardzo lubię te zielone akcenty, które współgrają dobrze z ciemną kabiną. Mała personalizacja zegarów jest? Jest. Wskazanie poziomu z obu zbiorników jest? Jest. Zobaczcie, jak jedziemy na LPG, wówczas mamy to wyszczególnione. A gdy w waszym aucie wyskoczy jakaś kontrolka, możecie skorzystać z Carli, kieszonkowego urządzenia do porządnej diagnozy. O co chodzi? Już tłumaczę na przykładzie auta mojego kumpla Volkswagena Passata CC z United States of America. Macie urządzenie, dalej ściągacie aplikację Carli, która oczywiście kompatybilna jest z Androidem, a także iOS-em. Tworzycie konto, wpinacie urządzenie w port w OBD i macie dostęp do funkcji, które są zazwyczaj dostępne dla profesjonalistów z branży. Diagnostyka. Po wykryciu jakichś usterek możecie zweryfikować stopień ich powagi, a także ewentualnie je usunąć. Kodowanie dostępne jest w wielu markach, chociażby takich jak Volkswagen, BMW, Audi, Skoda Mini i wielu innych. Zobaczcie, mamy tutaj 5 modułów. Wejdziemy sobie w moduł komfortu. Zamek centralny, ustawienia okien, dźwięki. No jest tego naprawdę w cholerę i ciut. Dodam, że właściciele BMW i Audi mają najwięcej opcji personalizacji. Nawet macie do dyspozycji czat z mechanikiem Carli. Jest też weryfikacja przebiegu. I wygląda na to, że nie mam najlepszych wieści, aczkolwiek w autach importowanych jest naprawdę wysoki odsetek kręconych przebiegów. Patrzcie to, mamy harmonogram serwisowy, w tym kiedy wypada wymiana oleju, czy też płynu hamulcowego. Sprawdzicie też kondycję akumulatora, mega przydatna sprawa, zwłaszcza przy takich siarczystych mrozach. Jak widzicie, nie jest najlepiej i lada moment szykuje się wymiana. Dla kogo to jest? Moim zdaniem dla każdego zmotoryzowanego, który działa więcej przy aucie niż tylko tankuje i dolewa płynu do spryskiwaczy. Aha, i na hasło Dziani Mobilni macie 15% zniżki na Carli, link znajdziecie w opisie filmu. Kierownica regulowana jest w 2 płaszczyznach, w niezłym zakresie. Oj nie, jedno chińskie auto mogłoby wziąć z tego przykład. Wieniec z ekologicznej skóry przyjemnie leży w dłoniach, jest całkiem masywny i jest opcjonalnie ogrzewany. Jeśli zdecydujemy się na pakiet zimowy plus za 2300 zł, to mamy jeszcze ogrzewane przednie fotele, a także ogrzewaną przednią szybę. Normalne przyciski na kierownicy są, będę chwalił to rozwiązanie do pożygu. Nasz lewy kciuk odpowiada za obsługę tempomatu, a także za obsługę asystentów. Z kolei prawy ma nieco więcej roboty, bo obsługuje telefon, cyfrowe zegary, a także wywoła dyskusję z naszym autem. Całą kabinę mamy wykończoną twardymi tworzywami. Co do spasowania, to jest na dobrym poziomie. Powiedziałbym, że pod naciskiem to tutaj mniej elementów trzeszczy niż w wielu współczesnych modelach Audi czy też Mercedesa. W temacie widoczności to ja w Dusterze się czuję jak w małym taktycznym czołgu. Jest średnio, ale klimatycznie. Mamy masywne wszystkie słupki A, B i C, wysoko poprowadzoną linię drzwi, a także wąską przednią szybę. 10-calowe centrum dowodzenia jest proste, nieszczególnie rozbudowane, intuicyjne i jest z ładną szatą graficzną. Przelecę szybko po skrótach i na sam koniec jeszcze zaprezentuję Wam, jakie są jakości kamery. Kolokwialnie mówiąc, 4 liter nie urywają i zresztą nie muszą. Dedykowane mocowanie na telefon jest bajka, jakże wygodna i jakże prosta rzecz. Do dyspozycji mamy aż 2 fortepiany. Po lewej stronie jest mniejszy z klawiszami od My Safety Perso, czyli od naszych ustawień od asystentów. Dalej jest od trybu Eco, od ustawień świateł i od dezaktywacji zarazy Start and Stop. A poniżej mamy bardzo ważny przycisk od załączania instalacji LPG. A po prawej stronie mamy fortepian do sterowania całą klimatyzacją, centralnym zamkiem, a także światłami awaryjnymi. Pod spodem jest elegancka półka, gniazdo 12, 2 porty USB typu C, wygodna ładowarka indukcyjna. Dalej mamy taki stojak na naszego smartfona, lewarek, miejsce na klucze.
Dalej mamy 2 uchwyty na napoje, jest nawet dedykowane miejsce na długopis, podłokietnik jest niewielkich rozmiarów i nie skrywa żadnych dobrodziejstw i nie jest regulowany. Słuchajcie, za moment tankujemy do pierwszego odbicia i będziemy mierzyli, ile on dotryskuje paliwa. Przy okazji amatorsko zmierzymy 0-100, pomierzymy wyciszenie, sprawdzimy, jak tam wypadają prędkości obrotowe, a także ile konsumuje LPG na tempomacie przy różnych prędkościach. Jedziemy z pomiarami wyciszenia. Jak zawsze jesteśmy uzbrojeni w profesjonalny sonometr. Tempomat ustawiliśmy na 90 km na godzinę. Jesteśmy na 6. biegu. Ja się zamykam i mierzymy. Przy 90 km mamy minimum 61,2 dB. A teraz sprawdzimy prędkości obrotowe i w tej kwestii poprosimy certyfikowanego eksperta o opinię, gdyż ja nie jestem w stanie tego zweryfikować co do 1 obrotu na minutę. Mowa oczywiście o Petrolheadzie No.1, który swoją drogą jest wielkim fanem Dacia Duster. Jest wbity 5. bieg, jedziemy 90 na tempomacie i słuchamy. Ale Dacia to jest! 2492, Wbijamy 6. bieg, ta sama prędkość. 1846, A teraz maksymalna dozwolona prędkość na drogach ekspresowych dwujezdniowych. Mamy wbity 5. bieg i słuchamy. tu będzie 3212, 13 Wbijamy 6. bieg, ta sama prędkość. i 2501. Korzystając z okazji, sprawdzimy wyciszenie przy tej prędkości. Oczywiście na 6. biegu. Ja się zamykam i mierzymy. Przy 120 mamy minimum 64,7. A teraz robimy symulację wyprzedzania samochodu ciężarowego. Mamy niecałe 90 km na szafie. Jest wbity 4. bieg i rura. 3-cylindrowy karabin maszynowy został porwany do tańca i samochód ciężarowy został wyprzedzony. Patrzcie to, nie widzi linii, ale jak dobijemy do prawej, niemalże najedziemy, złapał. No, znowu nie widzi, powtarzamy manewr, dojeżdżamy do prawej i widzimy linię. Kasujemy zużycie paliwa, 90 na tempomacie, 6. bieg i mierzymy zużycie LPG. Pękła pomiarowa dycha, no i sprawdzamy. 5,5 litra na setkę. Nieźle, co? Kasujemy i teraz będziemy lecieć 120 na tempomacie. Pękła pomiarowa dycha. Ktoś z Was zaraz powie, że to zdecydowanie za mało, że powinniśmy pokonać 20 km, a później byście powiedzieli, że 20 to za mało, trzeba byłoby pokonać 50, zrobilibyśmy 50, to powiedzielibyście, że trzeba pokonać 100, żeby było miarodajnie, a później skoczyłoby na 1000. Już ja Was znam. Tak czy siak, spalanie mamy tutaj 8,2 litra na setkę. Co sądzicie? Dobre czy cienizna? Są średnie warunki do amatorskich pomiarów 0-100, bo jest mokro, ale i tak to sprawdzimy, jak to się odpycha. Producent obiecuje, że setkę zrobimy w równo 11 sekund. Ja uruchamiam DSG w łapie, a także stoper w telefonie i mierzymy. W temacie jazdy to ja nie będę ględził tutaj półgodzinnego kazania, tylko powiem możliwie krótko. Zacznijmy od asystentów. Asystent utrzymania pasa ruchu działa średnio. Gdy linie są zajebiście widoczne, to on potrafi raz je dobrze widzieć, a raz nie widzieć. Znaki drogowe działają dużo lepiej niż w ostatnio testowanej Toyocie, gdzie na ekspresówce potrafiło wywalać nam ograniczenia prędkości rzędu 20 km na godzinę, a ten od koncentracji, od uwagi, od skupiania się na drodze nie jest nachalny. A gdyby kogoś z Was denerwowały, no to jest na to bardzo proste, a jakże wygodne rozwiązanie. Za pomocą jednego przycisku My Safety Perso możemy wszystkich asystentów wyłączyć. Nie trzeba grzebać w czeluściach menu przy każdym uruchomieniu silnika. W temacie silnika to nie odniosę się bezpośrednio, jak wypada na tle motoru tego litrowego, gdyż nim najnormalniej w świecie nie jeździłem, aczkolwiek ta jednostka o pojemności 1,2 litra naprawdę daje radę. Owszem, dobrze ją słychać. Pracuje jak taki mały karabin maszynowy.
W ogóle zaryzykuję stwierdzeniem, że może się ten dźwięk komuś podobać. Przenosi on lekkie wibracje do kabiny, aczkolwiek nie są one jakieś uciążliwe w codziennym użytkowaniu. I owszem, nie wygramy wielu wyścigów spod świateł, ale czy musimy? No właśnie nie. Bez zawału włączymy się do ruchu, bez zawału wyprzedzimy ciężarówkę. Dynamika jak na tę klasę auta i w tych pieniądzach jest w porządku. Co do skrzyni, to średnio ją lubię. Skok lewarka jest zdecydowanie za długi, działa ona siermiężnie, wrzuca biegi z gracją baletnicy, ale takiej ważącej ze 120 kg. Tutaj naprawdę nie trzeba technologii z NASA, żeby nadać jej odrobiny finezji. W temacie zawieszenia to lecą same pochwały. Proste, trwałe i tanie w eksploatacji. W ogóle powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczony tym, jak przyzwoicie wyciszone okolice nadkoli. Spodziewałem się tutaj o wiele większego hałasu. Garby, dziury, nierówności wybiera jak najbardziej poprawnie. Wiadomo, że przy wyższych prędkościach i tych nagłych zmianach kierunków to czuć ten wyższy środek ciężkości, aczkolwiek nie wylądowałem jeszcze na dachu ani w rowie, także jest dobrze. 230 km ostrej jazdy za nami, no i wielka chwila prawdy. ,7 litra na 230 km. Co sądzicie? Podsumowując, to nie jest auto, którym zrobimy wrażenie na lokalnym festynie. To również nie jest auto, które udaje coś, czym nie jest. Jest to prosty wóz, który nie zrujnuje Waszego portfela, z dobrym stosunkiem ceny do tego, co oferuje. Wsiadacie, pakujecie rodzinę, psa, w cholerę bagażu i wszędzie jedziecie tanio i nie ma co tutaj dorabiać do tego jakiejś ideologii. Śliczne dzięki Dacia Autofus Białystok za użyczenie auta do testu, a Wy, drodzy widzowie, jeśli podobał Wam się ten film, koniecznie zostawcie łapkę w górę, podbijcie go i zostawcie subskrypcję. Sayonara!